Tëëkɛ duɔ̱ɔ̱p mi deri Nuer keyboard deri go̱r kɛ jɛ kä Google. Ŋäc kɔn i̱ Google, jɛn Google nɛmɛ, google.com. La duɔ̱ɔ̱p dan deri Nuer deri go̱r kɛ jɛ, deri Nuer keyboard. Mi ji̱ ram mi dɔ̱ŋ kui̱ la dan deri go̱r kɛ jɛ plugin. Nuer keyboard plugin nɛmɛ ɛ keyboard mi lɛt kä mobile, ci lɛt kä computer. La duŋ computer kä jaathin tëëkɛ gua̱a̱th ɛ go̱l kä. Mi ti guɔ bi cu enter, mi ci type kä computer kä Google. Bi jek tin Nuer keyboard tëë thin cɛ kɛ nɛmɛn. Dee kɔn guic Nuer keyboard plugin apps on Google Play. Ti Nuer keyboard plugin APK downloads. Nuer keyboard plugin APK download kä APK combo. Nɛmɛ mi cɔal i̱ Step Primo. Ɛn nɛmɛ jɛn playgoogle.com. Ti kɔn mi cɔal i̱ m.apkpure.com. Nɛmɛni tëë thin bä keyboard bänä. Ti kɔn mi cɔal i̱ appsonwindow.com. Dee nɛmɛ bä mi lɛt bä kä, canɛ min tuany. Bä kɔn nyuɔth mɛn dan dee kɔn ji̱ wee dan dee kɔn Nuer keyboard plugin dee kɔn download kɛ jɛ. Duŋni ɣöö nɛmɛ ci duŋ PC kɛ duŋ mobile. Dee kɔn cu jɛ download on Window kɛ download on Android. Duŋni ɣöö ɛn nɛmɛ duŋ mi lɛt kä keyboard kä ruadɛ, mi lɛt kä mobile. So, ci ŋa̱t, ci lɛt kä computer. So kui̱c mɔ deri jek ɛn mɔ, canɛ lo̱c jɔk. Lam min go̱r kɔn guamɛ, mi ci go̱r ɛn ɣöö Nuer keyboard plugin kɛ gua̱a̱r ɛmɛ kä Google, go̱r Play Store, this one. play.google.com and then store app, bi cu tuany. Nɛmɛ mi ji̱ ram use Android mobile, yes, bi cu ben ɛn guamɛ nɛ. Kä mi ji̱ ram mi jadid, dɔ̱ŋ kui̱ci jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛmɛ, kä ti kɛ Google Store. Kä Google Store ti nɛmɛ ti thin la search ɛmɛ wä go̱o̱ri duɔ̱ɔ̱r. Mi go̱o̱ri duɔ̱ɔ̱r kä jɛn Android, bi cu tuany. Bi cu type Nuer plugin. Simple, sorry, let me, Nuer keyboard plugin. Bi cu tuany rɛc. Mi ci tuany rɛc bɛ inɔŋ option to go like now, it simple, cɛ nɔŋ exactly ɛn jɛn. So mi ci cu install cɛ thuɔ̱k. Bi tekɛ Nuer keyboard kɛ duɔ̱ɔ̱p dan go̱r kɔn ɛ jɛ. Then bi cu luäk ko deri Nuer keyboard deri use mi ci install kä Android. Nɛmɛ a duɔ̱ɔ̱p kɛl mi dee yɛn a ŋa̱c kɛ jɛ nɔnɔ. Mi go̱r kɔn banɛ tekɛ duɔ̱ɔ̱p rɔ̱diɛn can look at google.com. Ko ji̱ ram kɛl mi go̱r dee thok Nuer deri jek Nuer keyboard for Windows. Min canɛ mɛ la̱th. Ɛn Nuer keyboard for Window. Ti mi cɔal Nuer keyboard Keyman. Keyman go̱rɛ tëëkɛ tha̱a̱ŋ wän di thil thi̱n kä thok Nuɛri. Mi mɔ a kɛl bä mi bɛc ko cɛ dee lät kä computer wänɛ. Ti kɔn kɛ other channel ti kun nɛmɛ ku kɛn go̱r bä ɣöö dee jɛ ŋa̱c. So min go̱rɛ lo̱ŋ, wër kä YouTube, go̱rɛ bä kä YouTube, guɔmɛ, kä YouTube ti mi go̱rɛ bi lɛl. Kä YouTube guɔmɛ min bi kɔn a guic thi̱n, ban guic ni duɔ̱ɔ̱p dan dee raan derɛ jɛ go̱r ɣöö to bɛ Nuer keyboard bɛ jɛ kä jɛ. Cɛ lath kä YouTube duundɛ kualɛ go̱r bia lɛ Nuer keyboard PC. Mi ci enter, bɛ ji̱ nöŋ duɔ̱ɔ̱p dan deri rɔɔdu, deri Nuer keyboard deri download kɛ jɛ kiɛ duɔ̱ɔ̱p deri use kɛ jɛ. Ti Nuer keyboard for PC tutorial for typing te thi̱n cɛ kɛ nɛmɛ kä ti Nuer keyboard PC guideline mi bɔ te thi̱n. Ji̱ ram kɛl mi dee cu go̱r ɣöö to bi keyboard Nuɛri mi nan mi go̱ri deri use ɛn guɔmɔ, bi cu go̱r bi jek. Ce̱tkɛ ɣöö tämɛ dɔ̱ŋ deri nɛmɛ deri cu use, nɛmɛ 1 year ago, nɛmɛ 3 years ago. So it mean that we can use this one. Bä jɛ mut. Okay. Ɛn nɛmɛ dee kɔn guic duɔ̱ɔ̱p dan ɛn mɛn ŋäc kɔn kɛ jɛ, ŋäc kɔn nɛmɛ jɛn key. So derɛ ji̱ jakä ɣöö to deri key in tin kɔn in kualɛ use thi̱n nɛmɛ, deri kɛ luäŋ kɛ ŋäcni. So go̱r jɛ to bi guɔ̱r kɛ luɔtdä ɛn mi ci nɛmɛni. So deri video mɛ, or deri check kä YouTube, cɔal Nuer keyboard PC guideline. Nuer keyboard PC guideline bɛ ji̱ ŋi̱eec kɛ duɔ̱ɔ̱p dan deri Deri keyboard Nuɛr deri use kɛ jɛ, kiɛ dup ti kɔn tin go̱o̱ri jɛ deri keyboard deri gɔ̱a̱r kɛ jɛ. Mi go̱o̱ri jɛ, deri subscribe kɛ channel, duɔ̱p dan deri go̱o̱ri jɛ deri nɔmɔ deri la lɛt. Gɔaa, kɛ ɣöö ci kɔn guɔ̱m canɛ lɛl, min go̱o̱ri tɔ banɛ ŋa̱c ɛn tämɛ, nyɔk kɔr kä nɛmɛ, dee kɔn duɔ̱p dan ɛn dee i̱ jek kɛ jɛ, ɛn software thok Nuɛri, mi dee lɛt kä computer, deri go̱o̱r ɔ deri ŋa̱c. Duɔ̱p bɛ diɛn deri ŋa̱c ɔnɔ. Kɛ nhiam kɛn kɔn wä kä duɔ̱p deri jek kɛ jɛ, go̱o̱ri jɛ, bi wä kä, let's go to this. Te kɔn kɛ duɔ̱p mi dee kɔn, oh, let me take this one out there. Okay. Okay. Te kɔn kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa mi dee raan derɛ thok Nuɛri derɛ go̱r derɛ ŋa̱c kɛ jɛ. Cim guic kɔn guɔ̱m ɛn tämɛ ɛn thok Nuɛri kɛ nhiam bä lɛm ni keyboard. Mi ji̱ ram kɛl mi ŋäc nɛmɛ, tëëk mi la cuali menu, nɛmɛ menu. Bi menu kɛnɛ R bikɛ tuany. Bi ji̱ nöŋ this one, nɛmɛ cuali CMD. This CMD kiɛ command line, CMD kiɛ command. So kä command, bi OSK, bi la rɛc. Mi ci tuany rɛc ɛn guɔ̱mɔ bi lip, bɛ ji̱ nöŋ keyboard, yep. Cikɛ keyboard ɛmɛ. Ɛn tämɛ keyboard ɛmɛ guic kɔn ɛ jɛn ɛ thok kawayni kɛn ti ban diaal ti, cäŋ nyuŋ gɔ̱r di nɛn ban diaal. So tëëkɛ duɔ̱m banɛ gɛr thi̱n ɛn guɔ̱mɛ. Ɛn guɔ banɛ gɛr thi̱n, banɛ ben piny guɔ̱mɛ kä mi cɛ lɛli English guɔ̱mɛ, cuec kuɛ la pinydɛ. Mi ci tuany, ni mɛ naŋ nhial ni mɛ. Mi ci tuany in English guɔ ben moc English United States, US keyboard, English United States, Nuer keyboard PC developer, or simple developed by Chankwath. Derɛ ji̱ nyuɔth ram dan cak. Guɔ̱mɛn ku kɔn go̱r guɔ̱mɛn guɔ cɛ English United States. Ala keyboard ɛ kɛl ko ca gɛri puɔ̱nydɛ in keyboard gɛr kɔn ni, kɔn tin rɛy jɛ mi ko te bi thok Nuɛr bɛ lɛt. Bi cu select ni Nuer keyboard. Banɛ nɛn bi nɔm bɛ rɔ gɛri yɔ. Yep. Right now cɛ rɔ de gɛr mi guici hɔ, ɛ, hɛ, nɛmɛ hɛ, nɛmɛ o, hɛ, e, ɛ, ha, ho, hi, kɛnɛ ti kɔ̱kiɛn ti dee raan derɛ kɛ go̱r. A jɛn duɔ̱ɔ̱p dan deri thok Nuɛri, deri go̱r kɛ jɛ, deri ŋa̱c kɛ jɛ, cikɛ ti di ɛ ɔ, dee kɔn hɔ, hɔ ɛ kiw, ti kɔn kɛ ɛ, okay, ɛ la ɛ, ɛ normal jɛ nɔni, kɛ hɛ, go̱r kɔn hɛ jɛ nɔ, kɛ ti kɔ̱kiɛn dee ji̱ luäk, mi ci use ɛn keyboard ɛmɛ. La guideline jathin go̱r jɛ wä tɔ bia jɛ download. Gɔaa, bä jɛ go̱r ɔ to, bia duɔ̱ɔ̱p dan di yɛn jekä ɛn Nuer keyboard kɛ di yɛn download kɛ jɛ, bä go̱r bä link ni bä lath guɔmɔ, ci la rɛ tɛth ɛn bye bye.